بسم الله الرحمن الرحيم. Añárar Rohingya báiyain ókkol, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 12 tarík, 12 mac, Rohingyar pablik hísabe kiccú Rohingyar edda ótti kúci, ar edda ótti beca beci ferecan. Onorá miyontú házir ówa giyé kissú mocuwara dibolla. Onorá báiyain ókkol, murubbi hozorot ókkol, hás gorí añára muhájir kemor mazé asé dé maa boinain ókkol, alem ulama ókkol, beggúne fúnibo buli acá gorí. Toh murubbi ókkol, añára Rohingya báiyain ókkol, yiántu 9 tarík, 10 tarík, 11 tarík lóti 3 dinor bútore añára Mongdu Umronir mazé ziyán ekkán na tega nga ziyán asé, na tega nga ziyán tanacuk asé, yián Mog bagiye kobza gorí félle dé yián kúla hala loi, Mog bagir statement loi, video gera loi, fura duniya midiyar mazé uri aiccé dé yián, tamam Rohingya koume deikkó, fura duniyaye deikkó. Toh yiánor bútore mocuwara óibo dé, Rohingya koum keéngoríyore Rohingya koume azadi faibo? Keéngoríyore dase ki nam buli hoó, Rohingya koume hók faibo? Ettura ettura zodi hóraf manúic ókkol Rohingya koumor bútore tákile, iín añára Rohingya koumor pablik báiyain ókkol, kissú báiyain ókkole beggúne siní baade yó kissú báiyain ókkole híinor fisali les dóri dóriyore dura duri goródde, tarár fisali táki átot tali mariyore Rohingya koumore hótom goródde, Allaré ki zuwab diba, koumore ki zuwab diba, duniyare ki zuwab diba? Yiánor mazé aññí 25 tarík 11 mac e hotá iín beca beci hoilam. Rohingya koumor nojuwan fúrai félibálla mastor plan goijjé, kiccú murubbi boniyore Rohingya koumore hótom gorér. Ei Rohingya koumore, hás gorí Arkanot asé dé Rohingya koumore, uggúa Borma, uggúa Mog, aijja genocide gorí aiyé ho bosór óiye. Aijja héndilla ducmonoré Rohingyar nojuwan ókkol loizai loizai, e ducmonoré foicá di bisi bisi Rohingya iín mari félodde, Rohingyar nojuwan ókkol mari félodde. Iín koumoré hísab di aiyó, duniyaré zanai di aiyó. E fuain iín mari félodde iín, ítarar biçiyainore, ítarar bafmaré zuwab di aiyó. Hás gorí ere duwá murubbir hotá hoó zaibo, onorá beggúne siní faribá. Uggúar nam óiye dé, zibá Daktor Yunus hoó, tóile Daktor Yunus to beca beci asé. Ibá hon Daktor Yunus? 94-or mazé Rohingya koumoré soitto cán gorí félle dé. 94-or mazé Rohingya koumor ki nam buli hoó, mujahid ókkolore duha diyore, fura Arkanor Rohingya koum zedún decóttu bair óiye, iín ar góli no fare dé. E ki nam buli hoó, nam yián dóri dóri, fura Arkanor mazé, 17wán cóoror mazé zaga zomin sín gorí félle dé, 17wán cóoror mazé alem ulama hótom goijjé dé, e nam yián dóri dóri, ki nam buli hoó, mosjid madrasa tala mari di dé, ek farattú ek farat zaite no de dé. Ki nam buli hoó, Rohingya koumoré ki halottú zulum, debol ridebol siddebol gorí accíl dé, íbaré murubbi ane kuwalai dé, íye Daktor Yunus. Ar uggúa mastor Dil Muhammod buli hoór, zibá Mongdur uttore 32 mail dure, ódin aiyé hoiyí, ki nam bóle hoó, ziyán Sakkaniya farar, zibá dalal de tabbe accíl, iíne miliyóre Rohingya koumor ducmon ókkolóre, onorá to NDF nam diyóre, ki nam bóle hoó, partir nam diyóre, onorá to ki nam bóle hoó, Mokadde Bormare muhajor kemottu loizai loizaiyóre fuain ókkol diyó. Kintu añára hoóidde no. Kintu añára hoóidde no, eskalar gurufór mazé onorár fatir manúic zibá, añár bái Idris Nondaháli asé, híba nizor muké hoiyé, NDF, Daktor Yunusor fati, Dil Muhammodor fati, jihad goittó Arkanor mazé, fuain di beraiyé, fuain goillé, jihad cúru óiye, hoiyóre eskalar gurufór mazé diklear goijjíl de, íba Idris bái noó niki onorár manúic? Tóile edún fuain to ki nam bóle hoó, dali di félailé Arkanor mazé, Mog bagir mukabelar mazé, duni mikká fuain ókkol diyóre, ek fua de asé ki nam bóle hoó, duniyattú hótom goillá. Ó añárar murubbi Daktor Yunus, añárar bái Mastor Dil Muhammod, onorár fisali átot tali mare de zimmadar beggúnore hoóidde, e fuain mari félaiyé de inor, Rohingyar fuain, duniyattú ki nam bóle Rohingya koumor ducmonoré diyóre fúrai félaiyé de yíanot, duniyare ki zuab diba de? Rohingya koumoré ki zuab diba de? Ar muhajor kemor mazé tarár baf mare, tarár biçiyainore ki zuab diba de? Ín onorá zuab diya koumor minti. Ó Rohingya pablik báiyain ókkol, ó Rohingya murubbi hozorot ókkol, ek báiyore ek báiye etek goré de báiyain ókkol, ín onorá zodi zobanoré bon gorí táile Allaré ki zuab diba? Rohingya koumoré ki kéla kélar? Ek gulir mazé dui cíyar gorér. Hé? Ki nam bóle hoó, aijja fura Rohingya koume ki nam bóle Arkanor bútottu táki, zune cékke aiyóre kemor mazé, ki nam bóle hoó, maa boin ókkol rekké aiyóre, dokument ókkol dola gorí, duniyar mazé mokoddima ókkol goijjé. Onorá dehór, ICJ, ICC, hár zagar mazé, OIC, hár zagar mazé mokoddima goijjé. E mokoddima yó soler Rohingyar babote. Zune cékke diklear goijjíl Amerikane, onorá yíano deikkó. Aijja e mamala ín, ki nam bóle hoó, faní gorí félaibolla Mog Bormar dustiyana kólai de, e Daktor Yunus, Mastor Dil Muhammod, NDF nam diyóre, ki nam bóle hoó, Rohingya koumoré hótom gorédde. Tará e Mog Bormare duniyar adalotottú basai laibolla, itará dustiyana kólai, zibá hákikot lorai goríbolla Arkanor mazé aiyé, híbar uore ferecan aníbolla, e mamala ín gorédde bazi ókkol. Ó Daktor Yunus, honódin Allaye bordac nogoríbo, tuáñrar uore Rohingya koumor boddua asé. Ó Daktor Yunus, Daktor Yunus, onor zamai Daktor Yunus uggúa asé, íbare komandar banai, aijja Rohingya koumoré bisiyóre ín ki goijjó de? Hodún Rohingya mari félaiyó Arkanor bútore ehón. Onorá íba ki goillá de? Etolla muhajor kemor mazé asé de murubbi ókkol. Kintu añí ek zagát hoót accílam. Self defense, ki nam bóle hoó, national bóle self defense banadde tará. Hé? Aijja Rohingya koumoré ki gorér, Rohingya koumor nojuwan ókkolore? Muhajor kemor mazé fitna fasad lagai diyóre koumoré koum marabar. Góttu niyótte, kemottu niyótte dórar, dóri dóri óre mari féler. Etolla fura Rohingya koumor murubbi ókkol, yut ókkol, alem ulama ókkol, hafez ókkol, maa boin ókkol, ín Daktor Yunusottú fusár goró. Íbar nam diyé de ki? NDF bóle. NDF self defense bóle. Ek Rohingya koum loizai loizaiyóre Mog Bormare bisi de. Hon hísabe bisi de onorá? Arkanor mazé jihad goittó giyó de né? Hé, 94-or mazé dú hát di. Hé, ligi ói. Aikká loi ya, Mondu loi óiye. Busidong loi óiye. Hé, Purnacoy loi óiye, Rasidong loi óiye, aikká mazé golibolla. Hóde ek minit theka mazé bori de, bake sommo song gorédde. Háfe song gorédde, mujahid ókkolore. Óre mujahittún beggún de ki nam buli, e daotti golai diyóre, o daotti Bormar gormentoré zanai diyóre, beggún mari fela faiyó, beggún cóhid gora faiyó, endilla dattor Yunus no niba. Koumoré sui háite, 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 háite. Iín ki goró? Iín ki goró? Etolla hotá aññí fúrai dir. Hás gorí añárar pablik báiyain ókkol, murubbi hozorot ókkol, Allar waste onorá dattor Yunus, mastor Dil Muhammod, tarár fisali átot tali mare de, NDF guri hoi guruf diba banaiye, iínor mazé zimmadari zetún adai gorér, itará Mog Bormare, Rohingyare besi, noujuwanore besi mari fela faiyé de, Nategang ngam mazé zaga zaga mari fela faiyé de duni zagottú. Iínor zuab duniyare diyai táko, Rohingyare ki zuab dibo de yíano hoi táko, ar iínor ki nam re ma bafore, tarár biçi fuainore ki zuab dibo de, dattor Yunus, dattor Yunusottú zuab loibo buli acá gorí. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage dóile like ar share zorur goriba. Ar mazid onoráttu hono sual táke dóile comments wagera gori fariba. Toi aijja eddur foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.